Tala aloaia le Maota Maualuga i lenei taeao o le Aso Lua, Aperila lona aso 7, 2026. Faafetai i le Atua o lo o vaaia pea Lona alofa ma Lona agalelei i a outou afioga e le i seanotoa i lenei taeao. O le mea lea ia e afio mai lou Alii e, ua maea valaau atu i lau Susuga i le Alii Faifeau. Taitaia i tatou i se tatou talosaga. O le taeao manuia ma le taeao totoa i le alofa ma le agalelei o le Atua. Feiloai foi i lenei aso fou. Ia, faafetai lava i le Atua o le alofa, o lo o maualuga pea lo oulua soifua, i lau afio o lau Afioga i le Peresetene, ia ma le mamalu foi o le Maota, ia a outou afioga i Senetoa. Tatou agai atu foi i le faagasologa o lenei taeao, ia aemaise foi le faamoemoe o lenei aso i ala o feau ma galuega sauni ai mo se malologa, ia e pei ona fuafuaina. Agalelei pea le Atua aumai Lona malosi, faaatoatoaina ai lo oulua soifua auauna. Lau Afioga i le Peresetene, maua manatu ma mafaufauga ma le malosi i le tino, agalelei le Atua i lau Afioga faapea foi a outou afioga i Senetoa, tumau pea lo outou soifua laulelei ma le lagi e mama. Ia, tatou faamaualalo i le Atua i le tatou tatalo. Le Atua faafetai, faafetai tele i lou agalelei faasoa. Fesilafai le Maota i lenei taeao fou. Vivii lava ma le loto fiafia, e leai lava se mea gase i lau tausiga alofa i le Maota, i au auauna totofi, aemaise o le mafutaga i lenei taeao, faaauauina feau ma galuega, a o faatumauina pea le soifua mai lau afio. Faafetai le faaaogaina pea o aso o lo latou soifua. Ui lava ina faasolo ina matua le soifua, e matou lagona le loto fiafia ma le mitamita, le faaaogaina pea o i latou tele o aso, o le tele foi ia o faaaliga e te aumai, latou te sasaa faaua, ae a le atunuu ma lana faigamalo. Ia faafetai le faafouina o le malosi i le tino, mafaufau ma le agaga. Matou malolosi lava e pei ona matou manatunatu pea, ua e manumalo i mea uma, tiga o le ola, faiaina, o le oti ma le tuugamau ua faiaina, a ua e manumalo, o le manumalo faatasi lava lea o i tatou ma lau afio. Faafiafiaina le au galulue, ua e galulue ma le mautinoa, e galulue lava ma le manumalo ua e tapena. Ia matou tuuina atu, Tama, le aofia i lenei taeao. O a mataupu o le a fale i ai le Maota, saa le finagalo, faalautele, faalagolago lava i lou finagalo alofa. E te agalelei tau toalua o le mafutaga, manatu ma mafaufauga aemaise o le malosi. Lau auauna Peresetene mo ona faiva faataitai, e faalagolago lava mea uma, e lava ma totoe lou alofa e faaatoatoaina ai galuega faatino. Matou tatalo aluga o lenei aso, mafuta mai ma taitaiina le Maota, ia aemaise le atunuu, pei ona taoto nisi o sauniga mulimuli mai i lenei aso, o au auauna ua malolo i ou aao alofa. Matou tatalo se i faamaise ma faamafanafanaina tinā ma nai aiga ma fanau. Matou tatalo manatua foi i latou o lo o gasegasea, ia e alofagia mafatiaga o le tino i le tausiga mo i latou ina ia faafiafiaina pea i o latou loto. Ia, matou tatalo mo le atunuu pele, ia i ai lou alofa, le faigamalo a Tutuila ma Manua, aua e te tuuna, ia e leoleoina ma taitaiina e ala i lou agaga, ina ia manuia so o se mea e atiae mo le manuia o lau fanau. Matou aioi faamagalo o matou sese, mea ua leu i le tatou mafutaga Tama, tatalo lava ma le loto maualalo, ia ui magalo i lou finagalo alofa. O le matou valaau lea, amata ma faaiu ia te oe le aofia lenei Maota, ma ia faia pea lou finagalo alofa, ae le o matou loto e ala i lou suafa Iesu. Amene. Faitau Tusi Taualaga. Tuialuuluu Vaimili Tuialuuluu, Maofauma Gogo, Misa Alefua Hudson, Utu Sila Poasa, Gaoteote Palaia Tofau, Muagututia Tauoa, Togiola Tulafono, Ponausuia Lucy Ponausuia, Tuaolo Manaia Fruin, Fano Shimasaki, Alo Paul Stevenson, Levu Sa Iosia, Magalei Logovii, Tuanaitau Malaki Togiola, Leatuolevao Asifoa, Sii Noaese Taetafa, Olo Uluao Letuli, Noa Faimafili Vae. 13 faatasi mai lenei taeao, ua maua le fulisia e faagaoioi ai tatou galuega masani. Failautusi Tala Otooto. O le Tala Otooto Sii mai le lona ao lau Afioga 41. Magalei. Faafetai atu lau Afioga i le Peresetene, tulai faaisimai faafofoga Tulafono a le Maota e tumau ai le Tala Otooto ina faapasia. O le finagalo e faagafua Tulafono a le Maota e tuu mai le Tala Otooto mo lona pasiaina, saunoa mai le ioe. O le faaaliga mai le Maota o Sui 39.3, pili a le Maota o Sui 39.12, faatasi ma suiga. Afioga i le Peresetene ma le mamalu o le Maota Maualuga, Afioga e ua ia te au le faaaloalo e auina atu ai le Pili a le Maota o Sui 39.12, pasia faatasi ma suiga a le Komiti Teuteu a Maota e lua. Ma le faaaloalo, Vaiaitu Maluia, Failautusi o le Maota o Sui. Faaaliga mai le Maota o Sui 39.12 i le Pili. Afioga i le Faitauga Peresetene, ma suiga. Afioga i le Peresetene ma le mamalu o le Maota Maualuga, Afioga e, ua ia te au le faaaloalo e faafoi atu ai le iugafono malilie faatasi Maota Maualuga numera 39, 12, ua pasia e le Maota o Sui lona faitauga muamua faatasi ai ma suiga ia Aperila 2, 2026. Ma le faaaloalo, Vaiaitu Maluia, Failautusi o le Maota o Sui. Mo le silafia e le Maota, o le iugafono lea i le Kovana ia Lolo, ua uma ona tuuina ai i totonu suiga a le Maota o Sui. Ua uma ona pasia. O a suiga? O le faaopoopo i ai talu ai, o le Kovana ia Lolo sa taulamua Siamupini i le tele o mataupu sa aafia ai le territory i le puipuiga o le siosiomaga. O se tasi lea o ia mataupu i lalo o lana taitaiga sa vaavaalua ai le Faigamalo o Amerika Samoa ma le vaega o le puipuiga o le siosiomaga a le Malo tele, le faafoia lea o nisi o soligatulafono tau le siosiomaga i le uafu pagopago, mafua mai i le lapisi kamupani i'a O lenei mataupu e aofia ai ni miliona o tupe e totogi i le Malo mo le faaleleia ai o tulaga a le Kamupani o StarKist Samoa. Talu ai, i le tausaga 2017 sa luiina ai e Lolo le Faamasinoga o le Feterale i se faaiuga ma le vaega o le gataifale ma faigafaiva a le Malo tele i le faaitiitia o le vaega fagota ma vaatetele ma faaitiitia ai vaega fagotaina e alia le lotoifale. Sa finau Lolo mo aia fagota mo le aufaifaiva Samoa ma vaa fagota i le lotoifale ma finau ai mo le talosaga faasolopito, talaaga faasolopito o le aganuu ma tu ma aga ua soloia ona o le aiaia o tatou vaega fagota. Sa faatinoina e Kovana Lolo le tele o tulaga faaleleia ai le atinaeina o le motu o Manua, saofasiaina Ofisa Malo ma faaleleia uafu ma malae vaalele, faapea le fausiaina ma le faaleleia o falemai. Talu ai o tupe uma na maua mai i le faatauina o pone sa fesoasoani i le totogiina o aitalafu e aofia ai le totogi o maliliega mai faamasinoga ma tupe pisinisi faalotoifale. O le faatauina o pone sa fesoasoani tele i le Faigamalo i le faaleleia o tulaga i le tamaoaiga ma sa lipotia ai e le Faigamalo se faasiliga i lana Tala Faatatau o le Tupe i le faaiuga o le tausaga. Sa toe inivesi le Kovana ia Lolo i nisi o tupe faasili i ana poloketi faapitoa faatalosagaina i ana talosaga o tupe fuafua i le Fono Faitulafono ma faaopoopoina ai se aofaiga mai le $5 miliona i le $23 miliona. O lea faasiliga na mafai ai ona faatupeina ai nisi o poloketi mo le atunuu ma o nisi o i latou sa penefiti i nei poloketi ma polokalama e aofia ai polokalama mo tupulaga talavou, o nisi o manaoga ma femalagaaiga mo le motu o Manua ma le faafoeina o nisi o fonotaga sa aosia mai i le territory. Suiga na le Maota o Sui ua uma ona tuuina i totonu. Ia o le iugafono lenei o le iugafono a le Maota Maualuga, o suiga na a le Maota o Sui lea ua faaopoopo i ai. A pe leai se tatou fesili, o e finagalo e talia suiga nei, e manaomia se mau? Lau Afioga Togiola. Faafetai i lau Afioga i le Peresetene mo le avanoa. Ia ona o le tulaga ua utiuti le tatou taimi, ou te tulai ma le faaaloalo e molia le mau ia tatou talia suiga ua tuuina mai e le Maota o Sui, ia ma tuuina loa le iugafono i lona faapasiaina, ia ma tapena e momoli atu e tusa o lenei aso ma le faamoemoe ua fausia. Ma le faaaloalo. Ua i ai le mau ma ua faaluaina. O ai e finagalo e talia le suiga a le Maota o Sui, se i sii mai outou aao. O ai e finagalo e talia le iugafono a le Maota Maualuga faatasi ma suiga, sii mai outou aao. Ua pasia. Tatou see atu i le Lipoti a le Komiti Teuteu. Afioga i le Peresetene ma le mamalu o le Maota Maualuga, Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota o Sui, Afioga e, o lau Komiti Teuteu a Maota e lua na toe talanoaina ma toe iloiloina suiga a le Maota Maualuga i le Pili a le Maota o Sui 3912. Ua finagalo le Komiti Teuteu ina ia pasia suiga a le Maota Maualuga faatasi ai ma suiga a le Komiti Teuteu ona taualoa lea o le Pili a le Maota o Sui mo le auina atu i le Kovana. Ma le faaaloalo, Togiola Tulafono Taitai Komiti o le Senate, Jude Sunia Taitai Komiti o le Maota o Sui. Faatasi ma Lau Afioga suiga. Togiola. Ua toe faafoi mai ua latou talia suiga a le Komiti Teuteu. O lea ou te tulai ai ma le faaaloalo ina ia molia se mau talia foi e le tatou Maota suiga a le Komiti Teuteu, ia ma tuuina loa le Pili a le Maota o Sui i lona palotaina faapasia faatasi ma suiga ua tuuina mai e le Komiti Teuteu. O e finagalo e talia le Lipoti a le Komiti Teuteu, sii mai outou aao ua fulisia le tatou Maota. Ave le faaaliga ua talia e le Maota Maualuga suiga a le Komiti Teuteu, le a ave le latou pili faatasi ma suiga. Tatou ato le faitauga muamua i lenei taeao. Pili a le Maota Maualuga 39.20. O se Tulafono e faaopoopo ai lafoga, mea inu suamalie uma po o mea inu e leai se alkoholo ma Tapaa, suia ai le Maga 11.1002, Tusi Tulafono Amerika Samoa. Lau Afioga Magalei tuu atu i ai le Tulafono lea. Le Iugafono a le Maota Maualuga 39.3 lona tino atoa. O se iugafono a le Senate, talosagaina ai le Afioga le Kovana ia Pulalii Nikolao Pula mo le talosagaina aloaia le Pulega o Feoaiga i le Ea a le Malo tele mo le faatuina o se pou mo se aufaigaluega e faatonutonu mai ai feoaiga i le Ea Amerika Samoa. Tali atu, ua i le tulaga o le faateteleina lamatiaga ma le lē faatuatuaina fesootaiga ma le malae vaalele faava-o-Malo a le Malo Tutoatasi o Samoa. Talu ai o femalagaaiga o pasese feoai ma uta faamomoli i le ea mo Amerika Samoa, faamoemoe tasi i le galulue faatasi o vaalele lau pasese ma lau uta, talu ai e le o i ai se pou ua pasia e le FAA e faatonutonu ai feoaiga i le ea a le Malo tele i Amerika Samoa. Talu ai o le malae vaalele muamua i Tafuna sa fausia i le tausaga 1942 ona o taua. Ma mulimuli ane, ona avea ma malae vaalele faava-o-Malo o Pagopago ua avea nei ma faitotoa numera 1 o fefaatauaiga mo le territory, ma ua matauina o se malae vaalele ua tusa ma le 20 tausaga talu ona leai sona olo faatonutonu. E manaomia ai la le pailate e faia o latou lava faaiuga ma tuufaatasia gaoioiga fai e aunoa ma se vaaiga e pule lelei o le FAA. Talu ai o lo o silafia e le Faigamalo a Amerika Samoa fuafuaga mo le saogalemu lautele e moomia tau femalagaaiga i le ea, aemaise ai o le tulaga tumamao ese atu o Amerika Samoa, o malaga faafuasei mo gasegase, fefaatauaiga ma le tali atu i faalavelave o mea na tutupu talu ai nei i le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, ua faailoa ai se itu taua tele e tatau ona tagai i ai, e aofia ai le mea na tupu ai na toetoe ai lava ina ia le mafai ona malaga ese le Hawaiian Air ona ua fiu e faafesootai le pou Faleolo ae leai se tali mai. Talu ai o le faalagolago a Amerika Samoa i le pou faatonutonu e tu i nuu ese ma o lo o faatautai ai i fafo atu o le laufanua e i ai le pule a le Malo tele o Amerika ma le FAA e tupu mai ai se faaletonu tau fesootaiga ma le utiuti o tagata faigaluega e lamatia ai le saogalemu o vaalele avefua a le Malo o le United States. Talu ai e tumau pea le FAA le pule faavae ai, pasia ai ma faafaigaluega ai tagata agavaa mo pou faatonutonu malaga i territory i le United States o Amerika pe a tatau ai mo le saogalemu o femalagaaiga o vaalele i le ea mo le lelei mo le atunuu po o manaoga fou tau galuega faapea. Talu ai o le faatuina o le pou faatonutonu i le Pulega o Feoaiga i le Ea i le Malo tele i Amerika Samoa, o le a faaleleia atili ai le tulaga saogalemu faamautinoa ai le usitaia o faiga o galuega a le United States, sapasapa ai atinae tau le tamaoaiga ma maua ai avanoa o tagata faigaluega i le lotoifale e atinae ai i aoaoga ma toleniga e faia e le FAA. O lenei o le mea lea, faaiugafonoina e le Maota Maualuga Senate o Territory o Amerika Samoa e faapea, talosaga ma le ava tele le Fono Faitulafono o Amerika Samoa, le Afioga i le Kovana ia Pulalii Nikolao Pula, ina ia talosaga aloaia le Pulega o Feoaiga i le Ea o le Va o le Malo tele ina ia faataalise suesuega ma le fuafuaina o se faamautuina o se pou faatonutonu o le feoaiga i le ea ma malae vaalele faava-o-Malo i Pagopago. Ia toe faaiugafonoina e faapea, fautuaina le Kovana ina ia talosaga faanatinati ona tagai ma taliaina e Pulega o le Malo tele lenei talosaga ona o tulaga tuga mo le saogalemu mo vaalele avefua a le United States. Ia toe faaiugafonoina ina ia tauau atu ni kopi o lenei iugafono i le Kovana Amerika Samoa, Afioga ia Pulalii Nikolao Pula, Sean Duffy, Failautusi o le Pulega o Feoaiga a le United States, Brian Bedford, le Pule o le FAA, Ui Faatali Amata Goldman Redwagen, Sui o le Maota o Sui, ma Diana Burkett Rocco, Pule o le Hawaiian Airline. Tino atoa lena o lenei iugafono. Tino atoa lena o lenei iugafono, o le iugafono lea o le iugafono a le Maota Maualuga, e le o se iugafono malilie faatasi ma le Maota Sui ua manaomia se mau. Lau Afioga Togiola. Faafetai i lau Afioga mo le avanoa. Tulai e molia le mau ina ia tuuina loa le iugafono mo lona faapasiaina. O le iugafono e talosagaina ai se mataupu ua leva ona foi ona iloilo, ia ma sa iu lava ina fai le faaiuga a le FAA e taofi le faiga o le pou lea o le tower e control ai vaalele i totonu o le tatou malae vaalele. O le mea na tupu talu ai nei i le malaga lea a le Hawaiian Air ua toe fafagu mai ai le manaoga e tatau lava ona i ai se pou e na te faatautaia galuega o vaalele i totonu o le tatou malae vaalele faatasi ai foi ma malae vaalele i Manua, ona o faafitauli ia. O le molimau na tuuina mai o semanu e taofia le malaga a le Hawaiian Air i se vaiaso lea lata mai nei, ona ua fiu e faafesootai le tower i Samoa e le tali mai. Ia faata'i na iu lava ina tali mai ua toe o ni nai minute ona oo lea i tulaga e faatapulaaina ai, ia ae na iu ina faia. Ae ua atagia ai ia se manaoga e tatau lava ona i ai se pou i inei e vaaia le malae vaalele. O le talosaga la lea i lenei iugafono ina ia tuuina atu i le Kovana Sili toe amataina faatalatalanoaga o le manaoga lea aua e ao ina tatou galulue faatasi ma le FAA i tulaga faapea. O le mau ina ia tuuina loa mo le faapasiaina. Se i fesili atu pea i lau Afioga Togiola, tulai mai pea i le ona o oe sa avea ma o le a tonu le mea na ala ai ona aveese le mea lea? E le manaia lenei mea o tatou i lalo i le vaaiga a le Malo tele o Amerika, tele tupe. Ia a control mai e Upolu le tatou airspace ma o le a tonu se mafuaaga na ala ai ona O le tupe lava. Sa fai le study, sa fai ia tulaga. O le mafuaaga na tuuina mai e le FAA e le lava ia international flights. Ia, o le finauga sa tuuina atu i ai, e oti le tagata i le international flight, oti le tagata i le tamai vaalele. A le lelei ona tausia o malaga i luga o le malae vaalele, ma e i ai ia mea o tutupu, masalo e molimauina e le Ofisa o le malae vaalele ia nai tulaga faapena, ona o le leai se pou e na te vaaia le feoaiga o vaalele i totonu o le tatou malae vaalele. Ia, e lea la ua mafua ai le tulaga lea, ae o mafuaaga na na aumai e le FAA e taugata, ma lona lua, e le lava ia feoaiga i le tatou malae vaalele e tatau ai ona aumai se air traffic controller tumau e nonofo tumau i Amerika Samoa mo le vaaia o le pou lea ma lona faatautaia mo femalagaaiga a vaalele. A o mafuaaga na na auina mai. O i ai se kopi o ave i le tatou sui aoao o le iugafono lea? O lea lava, o lena e o lo o i ai ma le kopi e ave i le Afioga ia Auifaatali. Ua lelei, o e finagalo e talia ma pasia lenei iugafono se i si'i mai outou aao. Ua fulisia atoa le tatou Maota, ma ua mamā foi ma le tatou kalena ua oo i le taimi o le tatou folafolaga. Lau Afioga Magalei. Faafetai atu i lau Afioga i le Peresetene mo lou avanoa. Leai na ona faamanatu atu i le tatou Maota, o nisi o matou ia ua uma ona pue o tatou ata, ia ae i ai foi nisi o outou e le i puea outou ata. Ia o le a maea le tatou, ia o lo o i ai le uso lea ia Mauga e puea outou ata. O lea lava le taimi ae tatou le i sauni i tai i le faigalotu lea tatou te auai. Ma le faaaloalo, faafetai. Lelei, le iugafono lea na faaulu ananafi e lau Afioga ma oi le Komiti lea o le Library. A Tuialuluu aumai i le Aso Gafua pe a sopo le soifua i le aso 13 pe a toe ae mai tatou i le malologa. Le board lea a le Library, e leai se mea tele i lena board e tatau ona aumai e faamaonia. Faatulaga la i le Aso Gafua le aso 13 pe a toe taliu mai le malologa. Faafetai lava. O le a logo atu foi le Failautusi. Logo tatou molimau na, e? Ia, mo molimau. O le a tonu le mea lea e saunoa ai Magalei, e pue matou ata. Pue i. Ia, ua lelei. Ua faatoai mai le tusitusiga a le alii Kovana o le 11 e malolo ai le Malo atoa, seiavagana ai le vaega o aoga e faaauau lava le tulaga o aoga. A o le memo lena lea na auina mai nei e le alii Kovana, e ta le 11 ua malolo atoa tagata faigaluega. 11 i le aso. Ia o le tasi le sauniga a le Malo i le tuua o le Malo e le foi sa avea ma Afioga i Alii Kovana, le Tofa i le Tootoo ia Lolo. Matagofie tatou toniga i lenei taeao. Ia, o le moto sui o le toniga lanumoana. Ia ona faamalamalama lea e le Fofoga Fetalai i le taeao lenei, o tatou pei lava o le tausaga faaiu lenei a tatou i Kanana, ia ona tatou o ese lea ae soloai mai latou aua o Novema le latou palota i le latou nofoaiga lea o le a sauni atu latou i ai, a o tatou e faauu nei ia Iuni. O le nofoaiga lenei e le tuugaitau lea ua ala ai ona fai o tatou pelau ia i Kanana. Ia o le faaaliga lena ma le faaaloalo. Faatoa tatou toe nofoia le Maota i le aso 13 pe a sopo lo outou soifua pe a maea le tatou malologa. Faatalofa atu i lau Susuga Kilifi, faaiu le tatou fonotaga i se tatalo. Tatou faaiu tatalo. Faafetai le agaga o lau afio sa auau ma tautoaluaina le faamoemoe o le Maota i lenei taeao. Lea o le a fai se malologa, foi atu foi e faagasolo feau masani aemaise o sauniga mulimuli mai. La matou tatalo ma le manao faifaipea, aumaia le manuia ma le filemu o le alofa o oe le Atua le Tama, le alofa o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, mafutaina i matou e le mana o lou Agaga sa tumau i lenei aso e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tapunia le afio mo lenei aso motu.